Dolamara Hema Ingti LP School katerekji pu pen ajok rat atum aning kedo. Sonsi Duarbagori Lakha 26 constituency kaparlo Dolamara along Hema Ingti LP School Education Department pen mate KAAC pen order alo kipidet pen ajok rat atum mate osomar api apo atum ta aning keduk dokoklo pusi pherangke atum kahumri dam ahut nangchethan sai. Pherangke atum kahumri dam ahut chethan sai. Lapen kelo thanbang Soron Sing Phangcho pen sitame penang an chepaduksi school ahem along kave ason sitame amethang apoisa pen sitame selamlo. Lapen ke aphrang lo thanbang ke osomar aphan ke-en abohi anta ave. Thangta office along kenangsot ason avepin. Sitame Soron Sing Phangcho pen chepaduksi office along kedo nangji ason anta klemlo. Klemponlo. Lapen ke lo charli osomar ta avepin an aphrang ke. Sitame non ke lo thanbang Soron Sing Phangcho pen lo kethan chepaduksi non ke osomar ta bang 500 bak dolo. Lapen ning kethe ta do. Kevangji lang ke osomar ta do-oji pusi pherangke athengno nangthandun. Lapen ke bangso Hema Ingti LP School katerekji pu aputhak ke rat atum ta chedondun thekthe pusi pherangke athengno nangchethandun. Jongsi katerek asai kedenglo le pute kachesong asai ta deng nangkok ta the pusi rong pen ta chethan sai. Tangte pherangke athengno kaningje alam arjusinang. News Desk Report, Karbi Anglong 24x7 News. Dak nangtum la Hema Ingti LP School along kopine akasiksak lapuson akesung nanglitum kedo lapuson chechini ma? Chini abang, laso siksak abang ke neli dak kevang pen laso school ke ne koson lo Gunotsav si neliphan posting chuning si posting nangpi la he. Posting nangpi pen ladak amastor neli vangve aphrang, joinji aphrang la vangvepin pu. Anke laso school thangta ave. Neliphan amat nang posting lo, osomar ta ave. Osomar ta amat angbong chitim si neliphan nang, koson lo ningkan achitim si neliphan nang post lo, amat anke osomar ta nangdun nang ave, bang belek belek school dun nang. Amatsi inut banghini kedunde osomar do, dak tebok terai along pangrum lo chuning sitame. Anke lalo osomar abang ke lalo siksak. Anke la kadokave building pen ne punoi ta neli ke vanglo thangta ave. Inghap anta mane mar huk mar rino neli amat annual grant chuning poisa longlo, pasi lahai pen welding ahoi kurilo, bench desk thangta ave, mane register aphrang mastor bang register, even thang a-register ta tekang ke thang approve mane khali lo school hem, bikang long pun belo. Neli kevang ahut amat neli vang pen non lahai isi hini kam klemlo lang. Lapen non abang ke nangli non kechengsi ahut abang ke student ave, non abang ke penang an student dolo ma? Non abang ta avelang pening ta hadi. Chuning inut banghini nangdun atum Adivasi osomar do, amat latum abang ta non abang ke ha bagan alangtum a-school si chidunlap. Anke Arleng osomar dak Hema Ingti arong pen kadokave bang 11 do. Bang 11 anke dolo di. 11 anke do. Tangte nangli je nangli chechini ma non kevang kelang student dak bat alang pu nangli ning kachethe lapuson do ma? School along si mesen pu tangte. Ini ke school ini ke do he. Dolo seta ra rong president ahin atum pen ba rong so atum nangchetoidun pute labang dolo he, seta non abang ke penang an atum abang ke private school hai si chetoidun-etlo he. Amatsi neli abang la-an lake bang api apo atum si alam apot kona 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 atum toidun neli lo he. Neli abang ke amatsi labang nangthan kedetlo. Te nangli ladak kethanji aphan kachepadukji aphan nangli mane labangso school along pathilthe aphan nangli kebor-i aphan nangli ning hang do ma? Neli lake ning hanglo, neli ning hang pensi penang tanong tanong te methang pocket pen poisa anta neli dak so school along aphan kelutdun dopiklo. Athe annual grant poisa ningkan hini pen 20,000 vela. Laso 20,000 pen neli penang na keklem idordi mati. Dak pen neli pocket pen na penang kelutdun dolo. Pini fencing kehing, bench desk kabonai, even signboard thangta ave laso school along hadi, neli vangve aphrang lasi. Onan ke neli ta bor-ilo, neli duty an abang neli ta, onan keklem la he. Tangte, Labangso school aphan katerekji angring do, labangso aputhak ko-an ahokji lo nangli kopine? Angring do mane angring pu abang kalilo, non abang ke order nangpi-etlo. Neli abang ta nongle pini penap le dak ta dam nangpo dak abang. Dak abang dam nangpo si. Accha, labangso dak managing committee atum aphan lapen nanglitum aphan kadokave block along pen nanghang-et pen chingki sar pen tong labangso katerekji aphan asai kedeng ma, mate koson nangli? Labang ke ave, aphrang ave di. Ta aphrang neli vangve aphrang ta laso school ke kebonpo pu notice nangpalilo kebon. Laso abang ke la president atum ahin pen ahui chingki chethandunlo ne, te koson ne lapusi arjulong he. Ta laso abang ke pabon longledetlo kebon. Seta master ta vangvepin aphan seta student ta master vangve nangdetlo apot student ta seta avedetlo he. Anke aso non dak abang aphi abang haso ke, abang. Non aphi abang ke thang report abang mane chu neliphan isi report nangpalelo. Mane laso kebonji aphan pu. Laso report nangpale pen amat, anke non abang ke order si nangpale rok. Ante, halaso ahut ason kebonji angring do pu ta neli rong asor president amat thanlo he. Ke alanglitum abang neliphan thanlo pabon longle, ja longle pu. Seta laso ta neli pudunlo, nanglitum neli along bon nangne, ja nangne pu nangpudun re chot ke. Neli ke thanna thekthelo, nanglitum osomar lang si toidunlo pusi neli parents atum aphan SMC atum aphan chiningridunlo he. Seta arong amatsi la alangtum do-an ke nangchitoidunlo bon. Seta osomar ke non seta lamdetlo. Amatsi la kopi apot, kopi apot ne aron abang ke ne ke student ke ave apot pusi neliphan ke order dolo abang lo ma tokte he student ke ave apot jat apot abang ke. Seta laso school abang ke hala Nonkagar LP school pen merge pu ke la he. High school ta mane laso dak a distance ta chelo, ke student ta lahai sob lang-et pen amat student ta komheklo. Pu apotsi neliphan ke nang ini lapu alam si pen pachinilo he. Mane ini abang ke dak student ke kom apotsi katerekji lapuson hedi. Oh, lapu pu la. Ante ini ke suppose lam, non ke nangli aphrang ke teacher abang chiklemkledet chevangvedet ajoine si student avedetlo, non ke student nangbatbomlo. Ante labangso aputhak ne nangli ning ingsamjin ma terekdet tong nangli ning ini ke kangsamdun ma, mate bikok abangsi ning kangsamdun ma? Neliphan abang ke bikok ong me-ong. Ba terekphi ta neli ke isi a, hello, government under sakuri si choklem chotpo, neliphan nahok le nangtoi ta neli ke dam nangkokpo. Lalo neli abang, neli ahin abang kachedandun a power abang neli ke ave. Neli laso school aphan pareng nangji pu. Laso power ta, mane kipudun a power ta ave. Ba laso school bonchek nangji pu la pulen neli, mane laso bonchek nangji pu power ta ave neli along. Te neliphan ke konat hina toi ma konatsi pisi abang nangkepingkhat ma lang. Tangte nangli vangdet pen chepaduk chepalak pen so osomar ke kadokave non nangbatbomlo di. Oh, oh. To, chorolo. Nangli men chethai tha? Soron Sing Phangcho. Okay. Labangso aputhak, result aputhak nangli the thini than-ik thu tha. Jonotsong result abang ke neli along student si komheklo po, isi tuition type si neli thanlo po, osomar abang ke sapu neli kevang pen ke osomar abang si school nangvepin he, ABC na thek vangve ta neli. An than chepaduk pen grade A ke longdun he. Oh. Ke lahai osomar abang ta ako non abang ke kosonlo, hala Bagan school inut banghini atum abang si dunthu-etlo. Student atum abang ke. Jonotsong abang grade A si longdun, sining poi abang ke. Ada student atum ini ke la non kedo ke ko-an class atum si dolo non dak? Dak ke chuning abang ke class 1, class 2 chotlo, pening abang ke ko class 3, mane ningkan abang si batbompo pu la he. Pening abang class 3, pening abang jongsi dolang pulote class 4 po. Ya, chun class 3 an lang pening an ke. Okay.